Kami panggil urutan lot 10, 9, 11. Manculik kapal nan gaya bukik ko ni. Tim lot 11 membacakan Mantan Tando Ketek. Kamana kalian tu lah deh? Warahmatullahi wabarakatuh. Bang Intan nan Putiah? Iyo, Bro. Lah sampai carano siriah kami ka bakeh Bang Intan Putiah? Ka dicaliak upo di panaoman alang. Kok lah sampai carano siriah kami, bukaklah tutuik carano, makan siriah sakali, Bang Intan Putiah. Lah sampai Ampang Sambilan? Sakiro sampai. Lah sampai Ampang Sambilan, jo kojo sajo. Picak. Lah masak siriah Bang Intan Putiah? Ka biko masak, Ampang Sambilan. Kok lah masak siriah Bang Intan Putiah, ka Bang Intan Putiah man panyambahan ka sabari. Balalu lah. Mano lah ruponyo kok dicari ujan bapuhun, sakik nan barasa silang mampangka, ka jo nan pokok. Iyo. Apo nan ka jadi pokok pangka, mano tantang kami baduo datang kamari? Iyo. Bak pokok kami nan baduo datang kamari, lah kami layangkan pandangan jauah, kami tukiakkan pandangan ampia, kami layangkan pandangan sampiang. Yo Bang Intan nan Putiah nan tinggi tampak jauah, nan godang tampak dakek. Iyo. Bak umpamo kayu godang di tangah padang. Iyo. Nan baurek nan bagatang, nan batang solian diko, badahan cupak digantang, nan barantiang bari jo balobeh. Iyo. Nan badaun rimbun di adaik, bapucuak cawang ka langik, babungo mungkin dipatuik, babuah atau nan bana makanan urang sa-alam ko. Iyo. Kok ureknyo tampek baselo, tandang tampek basanda, dahan tampek bagantuang, daun tampek balinduang, balinduang kapanasan, tampek bataduah kahujanan. Iyo. Tiok-tiok batanyo lapeh urak, tiok barundiang sudah makan urak, iyo lah lapeh makan, iyo sudah. Ka patuik atau ndak, Bang Intan Putiah? Lah sampai Ampang Sambilan? Sakiro sampai. Iyo, dek Ampang Sambilan kato lah ditibokan ka bakeh ambo. Mano? Iyo, mano lah ruponyo kok dicari ujan nan bapuhun, sakik nan barasa, silang nan bapangka, kato nan bapokok. Kini apo nan ka jadi pokok pangka kato, kan iyo lah satantang Ampang Sambilan nan baduo datang kamari. Mano? Lah dilayangkan pandangan jauah, lah ditukiakkan pandangan dakek. Iyo, ambo nan tinggi tabayang tampak jauah, nan dakek tabayang tampak godang. Iyo. Nan Ampang Sambilan ibaraikkan bak kayu godang di tangah padang. Iyo. Nan baurek limbago batang, nan babatang sandian diko, nan badahan cupak jo gantang, nan badaun rimbun di adaik. Iyo. Nan barantiang bari jo balabeh, nan bapucuak cawang ka langik, nan babuah kato nan bamanih. Ureknyo tampek baselo, batangnyo tampek basanda, dahannyo tampek bagantuang, daunnyo tampek balinduang. Iyo. Tampek balinduang kapanasan, tampek bataduah kahujanan. Bana. Tiok-tiok batanyo lapeh urak, tiok-tiok barundiang sudah makan. Iyo. Kini arak lapeh makan lah sudah. Alah ka patuik tuang kito suo. Kan iyo baitu kato Ampang Sambilan. Iyo itu, bana. Samantang baitu mah Ampang Sambilan, iyo dek nan sakasiang lah tinggi, alah ka patuik mah. Sabari lai nan Bang Intan Putiah. Balalu lah. Dek galuak lai, kurang pun lai, sakambang bala balako, kalau di payo ditugakan. Iyo. Dek datuak lai, sutan pun lai, dipandang elok kasadonyo, sambah di mano ka ditibokan. Iyo. Lah sampai dah Ampang Sambilan? Sakiro sampai. Iyo, bak pituah Ampang Sambilan tadi, dek galuak lai, kurang pun lai, sikambang gala balako, gala di payo ditugakan. Iyo. Badatuak lai, basutan pun lai, dipandang elok kasadonyo, sambah di mano ka ditibokan. Iyo. Kayo baitu kato Ampang Sambilan. Bana. Kok dicaliak aman kini, aman, kok togak indak ka paliang, kok duduak indak ka pisau, mano, Bang? Iyo, kok nan itu lah joleh, perlu nak ka diadang. Iyo. Ka Bang Intan Putiah lo manang kato ka sabari jo Bang Intan Putiah. Balalu lo. Palupo batang simarah pelo, urek manimpo ka jumbai, dek bona urang ka patipuah. Iyo. Sungguah pun ambo duduak baselo, bukanlah urang cadiak pandai, ujuiknyo duduak nan basipuah. Iyo. Kasa ambun, kasa binudu, batangki bajari tapik, basurap jo banang ameh, latak ampai di sandaran. Iyo. Mintak ampun ambo ka pangulu nan salirik bondo di topi, jo sandaran duduak di tangah, jo sombah sajo ambo muliakan. Iyo. Salam saujuik dengan simpu, nan barek bungka piawai, nan racuah luruih bak indaun. Iyo. Bukan basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh. Iyo. Dari ujuang sampai ka pangka, tangah lo ka topi, tampek ambo maantarkan sombah. Iyo. Kok indak tasusun tangkek jari, tasabuik tabilang tuah, talatok tabilang galah, karilaan sajo ambo iriangi. Iyo. Gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak Minangkabau. Jo apo maaf dianjuang, ko jo jangko, ko jo talampau. Iyo. Kalilawa di padang rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok salah mohon ditimbang, kok doso ampun juo nan labiah. Iyo. Mulonyo jalo ambo serakkan, kana iko lari bapulun, mulonyo kato ambo pasombahkan, ambo manyusun jari mamintak. Iyo. Minta ampun kabake bilangan martabat nan ampek jinih. Nan gadang basa batuah, nan baurek sabana tunggang, pucuak sabana bulek, sondi andiko dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Iyo. Nan baurek di bago batang, nan batang sondi andiko, badahan cupak jo gantang, barantiang bari jo balobek. Iyo. Nan badaun rimbun di adaik, bapucuak cawang ka langik, babungo mungkin jo patuik, babuah kato nan bana, makanan urang saalam. Iyo. Si jirek tabang ramo-ramo, inggo mancingkam lah disaga, mati tarabuak lalu ka tanah. Iyo. Ketek indak ka disabuik namo, godang indak ka diimbau gola, sombah tibo ka tapak tanah. Ka mano lah gala ambo rambahkan, iyo ka somak dalam baruka, kanai lah malam lalu mati. Iyo. Ka mano sombah ambo pasombahkan, iyo ka pihak urang sipaka, ampun jo rila mairiangi. Iyo. Bukan tambilang mangulampai, tambilang pangali kuburan, bukan mambilang karano pandai, mambilang untuak ka dipasombahkan. Iyo. Ambo cabuik lah dari tobeng, ambo rambah batang taratai, ambo sabuik sadonyo dapek, nan tingga pulang juo ka urang nan pandai, Abang Intan Putiah. Iyo. Sombah iyo ka dipun juo ka Abang Intan Putiah. Lalu? Mano lah ruponyo kok dicari ujan nan puhun, sakik nan barasa, silang nan pangka, kajuah nan pokok. Iyo. Kini apo nan ka jadi pokok pangka, manira tantang kami nan baduo datang kamari? Iyo. Bapo ko kami nan baduo datang kamari, bukan lah dek cadiak atau pandai. Bukan pandai bakukuak bak ayam, bukan pandai bakicau bak murai. Iyo. Iyolah dek patuah sapanjang adaik, adaik korong nan tigo. Iyo. Partamo korong awak, kaduo korong bapak, katigo korong anak. Iyo. Kini lah tibo di korong anak, ka namonyo lah manjadi sumando urang. Iyo. Bak pokok adaik urang sumando, nan bainang, nan baasua, nan baico, nan pakai salamo iko. Iyo. Kok bajalan ka ganti kaki, kok mawai ganti tangan, bakato ganti lidah. Ati bana ujuang jari, sambuang lidah di niniak mamak. Iyo. Mangko turunlah kami di rumah nan bamamak, kampuang nan batuo, suku nan pangulu, di suku Patopang. Iyo. Mangko kami tapek pulo di siko rumah nan bamamak, kampuang nan batuo, suku pangulu, di ateh suku Dalimo. Iyo. Kami layangkan, kami pijak tanggo di bawah, kami lalu tanggo di tongah, tibo di bawah tunai di ateh. Iyo. Mangko togaklah kami sakatiko. Kami layangkan pandangan jauah, kami tukiakkan pandangan ampia, kami ayangkan pandangan sampiang, iyo mamandang tampek kaduduakan. Iyo. Mangko tibolah si Janang Simbalin Pantan, nan capek kaki nan ringan tangan, capek kaki tado manaruang, ringan tangan tado mamuncak. Iyo. Nan tahu eriang dengan gendiang, nan tahu caka dengan kaik, tahu jo kilek kato sudah, tahu jo bayang kato sampai. Iyo. Nan pandai maagak maagiahkan, nan pandai maatur kaduduakan. Iyo. Mangko diduduakkanlah kami di kaduduakan kami. Iyo. Mangko ditogo sapolah kami. Bukan ditogo-togo sajo, bukan disapo-sapo sajo, sapo jo nasi jo gulainyo sarato aia paminumnyo. Iyo. Kini basuo juo nan bak pituah, Abang Intan Putiah. Bacang di tangah padang, ditingkek tangah ditingkek, tatingkek macang sadang babungo. Kato indak ka diontang panjang, dikumpa sajo disingkek, diambiak nan ka paguno. Iyo. Dek ari nan sahari, dek malam samalam, ditakok ari, paso janji bajanji pado ari kini. Iyo. Mangalah kami datang kamari, iyolah manjalokan sajalo ketek. Iyo. Jalo taserak di bawah rumah, tiro taserak di bawah rumah. Kini, iyo, kami antakan tando ketek mambaritahu mamak sorang sarumah. Iyo. Saloti bani babunyi, panembak godong sualando. Sakianlah kato dari kami, kami disuruah sayo maantakan tando si A kabake si B. Iyo. Putiah ati bakaadaan putiah kapeh buliah diliek, lieklah dek Abang Intan Putiah, mintak tarimo sakali dek mamak nan ado siko. Sabitu mano panyambahan ka Abang Intan Putiah. Lah sampai dah, Bang? Sakiro sampai. Yo kato nan datang dari Ampang Sambilan tadi, bunyi nan tibo kabake ambo. Bana. Yo mandanga buah panitahan Ampang Sambilan tadi, tasirok darah di dado, gumanta sakujua batang tubuah, lamah sagalo pasandian. Iyo. Bakaja darah ka muko, bakipeh paluah di dada. Apo ko sabab dek baitu, Mak Ampang Sambilan? Pihak ka badan diri ambo. Iyo. Alun lai pasa nan bajalan, alun lai pambawaan nan basikek. Aka singkek bicaro kurang pangalaman alun sabarapo tantang iko, Mak Ampang Sambilan. Yo, dek Ampang Sambilan tadi lah diotok, lah dibilang, lah dicurah, lah dipapahkan kabake ambo. Iyo. Satitiak talua ilang, sabarih talua luko, sacuriang talua tingga. Elok susunnyo nan bak siriah, rancak otok nan bak pagaran, elok luruih nan bak pambonang. Iyo. Dek ambo ndak ka baitu, Mak Ampang Sambilan. Indak ka baulang kilin batikam jojak. Kok diulang kilin kok putuih, ditikam jojak kok sipi, diulang kato kok batimbang. Nan sarancaknyo kan iyo, sabanyak tanyo, sabanyak jawab, sabanyak sombah, sabanyak itu pulo ka dipulangkan. Kok indak ka taulang bak mamanggang, kok indak ka babaliak manyapo. Dek karano kito sarontak balain ragam, saiyo batuka sobek. Iyo. Sapanjang rundiangan Ampang Sambilan nan ka tangah tadi, singkek sajo dek ambo nan ka jawabnyo. Itu nan ka maminta izin jo rila kabake Ampang Sambilan. Lah sampai lo dek Bang Intan Putiah. Kalau itu sampai, Bang Intan. Dio mano dek Bang Intan Putiah nan manggamang, nan barusuahkan dio kato ambo nan sabanyak itu. Iyo. Takuik kato dak ka bajawek, takuik sambah dak ka bapulangkan. Bana. Tapi asa lai kato ka bajawek, asa lai sambah ka bapulangkan, iyo basuo juo nan bak pituah urang tuo kito. Babondong ikan dalam tobek, ditembak sambia bonang. Iyo. Kito indak ka mangku panjang singkek, indak ka mangaji kalah jo manang. Iyo. Bialah salangkah asa lai sampai, bia sabuah asa lai sadang. Sabitulah pambawakan nan pandai. Lah sampai dek Ampang Sambilan. Sampai. Iyolah nyato guguah dari tangkai, soka dari daun-daun, iyolah manyonang pulo dari tiang. Iyo. Insya Allah kato Ampang Sambilan iko. Yo, bak kato Ampang Sambilan tadi, nan tairi, nan tabantang, nan talayang ka tangah-tangah, nan taserak ka nan rapek, nan tatimpo badan diri ambo. Iyo. Yang mano lah ruponyo kok dicari ujan nan bapuun, sakik nan barasa, silang nan bapangka, kato nan bapokok. Kini apo nan ka jadi pokok pangka kato, kan iyo raso tantang Ampang Sambilan nan baduo datang kamari. Iyo. Kanari bukan kanari sajo, kanari nak urang Padang. Kamari bukan kamari sajo, gadang mukasuik nan ka bajalan. Bana. Mangapolah Ampang Sambilan nan baduo datang kamari? Kan iyolah dek arif bijaksano. Iyo. Iyolah dek cadiak candokio. Lah cadiak tahu pandai. Nan pandai bakukuak nan bak ayam, pandai bakicau nan bamurai. Nan patuah sapanjang adat korong nan tigo. Iyo. Manolah rupo adat korong nan tigo? Nan partamo, korong awak, nan kaduo, korong bapak, nan katigo, korong anak. Kini tibolah Ampang Sambilan di korong anak. Alah manjadi sumando urang nan ka mano, nan ka namonyo? Iyo. Bako adat sumando di kito. Nan bainang, nan baasuah, nan baico, nan bapakai salawik samo nangko. Kok ka bajalan ka ganti kaki, kok ka mawai ka ganti tangan, kok ka bakato ka ganti lidah. Iyo. Arti yo bono ujuang jari sambuang lidah dek niniak mamak. Disuruah pai diimbau datang. Mako disuruah pailah Ampang Sambilan dek niniak mamak dari suku Patopang. Iyo. Mako turunlah Ampang Sambilan dari rumah nan bamamak, kampuang nan batuo, suku nan bapangulu. Mako lah ditopek pulo di siko. Rumah nan bamamak, kampuang nan batuo, suku nan bapangulu, di ateh suku Dalimo. Bana. Mako tagaklah Ampang Sambilan sakutiko. Lah dilayangkan pandangan jauah, ditukiakkan pandangan dakek, diadangkan pandangan ampiang. Mamandang topek kadudukan. Mangko tagaklah jonang si malin pantan. Nan copek kaki ringan tangan. Iyo. Copek kaki tiado manaruang, ringan tangan tiado mamacah. Nan tahu jo ereng dengan gendeng, tahu caka dengan kaik, nan tahu jo kilek ka sudah, nan tahu jo bayang ka sampai. Iyo. Nan pandai maagak maagiahkan, nan pandai baatur kadudukan. Sainggonyo lah didudukan Ampang Sambilan di tampek kadudukan Ampang Sambilan kini ko. Iyo. Mangko ditogo disapo malah Ampang Sambilan. Ditogo bukan ditogo sajo, disapo bukan disapo sajo, ditogo jo nasi dengan gulainyo, sarato aia paminumnyo. Iyo. Yo basuo jo nan bak pituah urang tuo kito mah Ampang Sambilan. Janiah aianyo batang indarang, banyaklah urang pai mamukek, tapukek juo ikan balido. Iyo. Kato nan indak ka diontang panjang, elok dikumpa nan singkek, diambiak sajo sakadar nan ka baguno. Iyo. Manolah sakadar nan ka baguno? Ka iyolah dek ari nan sahari, dek malam nan samalam, ditakuak janji, dipaso janji, mako bajanji pado ari kini. Iyo. Mangalah Ampang Sambilan nan baduo datang kamari, kan iyolah dek maantakan tando, dek manjalokan jalo ketek. Iyo. Jalo taserak ka bawah rumah. Kini diantakan tando ketek, pambaritahu mamak surang sarumah. Bana. Saloteh bodi babunyi, panimbak gadang sibulan tu. Ka tangkai masak nan indak sakali ambiak. Iyo. Naknyo satampuak sajinjiangan, erok dituruik bari adat. Adat nan kawi dipatubuah, sorak nan lazim dirunggui. Iyo. Bana dilatak dalam bari, kato disimpan di limbago. Kato surang lai ka ambo balanti, kato banyak ka ambo paiyokan. Iyo. Yo dek lai kami duduak baduo jo batigo, duduak sarato jo nan tuo, kami bao kato baiyo mananti Ampang Sambilan sakutiko. Lah sampai di Matang Putiah, yo. Kami tu sampai. Yang mano kok lah bitu, lah Matang Putiah singkek ajo ka jauah dari Matang Putiah. Iyo. Rumah Minang basandi adat, adat basandi kabasaran. Iyo. Baolah kato jo mufakat, basaba ambo manantikan Matang Putiah. Lah sampai dah Ampang Sambilan, yo? Sakiro sampai. Kalau batua itu dah Ampang Sambilan, tara kayu, tara lah papan, ditara mako diboli. Kalau lah batua itu, Ampang Sambilan sampaikan, iyolah manyanang pulo dek tiba. Iyo. Sutan. Yo, ka Sutan lo, kato ka sapatah jo duo, Sutan. Ah, palalu lah. Adopun adat cancang balandasan, adat tara basangkalan, adat lompek basitumpu, adat kato batibokan, kato ditibokan ka Sutan. Yo. Sungguahpun Sutan surang nan taimbau jo galanyo dalam syariat jo hakikat, walaupun zahir dengan batin, kan iyolah ka sagalo si bapak nan ka namonyo. Iyo. Manolah ruponyo, kok dicari ujan nan bapuhun, sakik nan barasa, silang nan bapangka, kato nan bapokok. Kini apo nan ka jadi pokok pangka kato, kan iyolah satontangan tando ketek si A kabake si B nan lah tibo. Iyo. Bako ko si B ko, kamanakan dek kami sakalian mamak, anak dek Sutan sakalian bapak. Iyo. Ko tibo di kami sakalian mamak, ko ketek lah sakobek, godang lah sakomban. Iyo. Kini anak mandanga pulo kami bunyi dari Sutan. Sagalo bapaknyo, itu nan ka ambo jalankan kabake Sutan. Lah sampai di Intan Nan Putiah. Kami tu sampai. Sapanjang panitahan Nan Putiah tadi, iyo basuo juo bak pituah urang tuo kito. Adopun adat cancang balandasan, adat tara basangkalan.